Wait. Yeah, what happened? Come around here, man. Yeah. I go shopping this morning, man. What? Auntie don't tell you. No. Oh my God. Oh, yuh see, I went shopping. Oh. You wanna see the sheet? The sheet on the bed. What's on the curtain? What? Oh my gosh. Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote. Can't press mi like remote. Dem seh dem heart clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a burn dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorry. Wait. Yeah, what happened? Come around here, man. Yeah. I go shopping this morning, man. What? Auntie don't tell you. No. Oh my God. Oh, yuh see, I went shopping. Oh. You wanna see the sheet? The sheet on the bed. What's on the curtain? What? Oh my gosh. Man just touch down. Wow. Okay, I was having in my thought, I thought you wasn't coming, but it's when somebody say, "Yes, he's coming." Oh my gosh. 'Cause I dying fi Kino come fi see what mi do round there, man. Yeah. 'Cause when people send money for us, we don't waste it, yeah? Yeah. Yeah, we put it to use. So that's, we put it to use. Oh, you mean? So when Kino come and video, Oh, inside there. Oh, no one is in there now. Oh, yeah. So I'm just going in now. Yeah. Wow. Give you a tour of the crib. Oh my gosh. Listen. Look at that curtain. Oh my, do you know what I think? You could buy a something, man. Oh, oh, joking. Oh, boss, boy. Oh. Wow, you see? Oh. Yeah. Oh, a joking. When people send money for us, we don't waste it. Watch out. Bro, I Watch out. Oh, we say colors, you know, Mr. Marvin. Put slippers right there. We say colors, you know. Right there. Right there. We don't waste money when people send it for us, man, you know? Oh, so nice. Everybody say they like the sheet set. Yeah. Yeah. Sheet set bad. And we buy a next sheet too, you know, Kino. Let me show you. Yeah. When take off this one, I'm gonna put on this one. Yeah, yeah. Yeah, you got me? Where's that color with a pink? Oh my gosh. Yeah, we can't come in there with my shoes, man, fi respect your place. No, man, what? No, Kino, what you say? I have to respect it, man. No, you can come in. Yo, mi love how the palace look, Juki, man. We have broom here. We have broom to sweep up, man. Yo, mi like this, Juki, yeah. Kino, say all of my friend dem there, anything Juki buy, I ever sample. We nuh buy foolish. Yeah. You crazy? We a watch cartoon. Exactly. Yeah, man, we nuh buy foolish, Kino, man. But what I saying, when I buy fan, I want to buy a wall fan to put on the wall. Wall, yeah, yeah. Yeah, you got me, Kino? Yeah. Yeah, mi love how you advance. Oh my gosh, man. Mi seh, mi seh 12 o'clock, mi seh, oh, I can't see Kino. Yeah. Because I dying for you to arrive to bring around the castle, man. Ah, okay. And the cottage. And the cottage. Oh my gosh. Yeah. Chuck off in the bed. Wow. Chuck off. Oh my gosh. Looking wonderful. Yeah. Ah. Jesus. Yo, I know you folks, I heard that you folks in America, Toronto, Canada, I hear that you people, you love me so much. Of course. Yeah, because we full of vibes. One of the viewers dem love you so much. Yeah, man, we is the vibes, you know. Yeah, yeah, we is the vibes, man. So, you know, we have to vibes up the thing, man. Of course. Yeah, and again, big up the Dream Team. They work so hard to get this house looking like this. Yeah, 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 big up to Kino again. Yeah. And the donors dem. Everybody. Yeah, man, Juki love unu, man. Love one. Yeah, see, you want a little settee right there so now. Something, a little cozy chair right there so. Oh, God. Yeah, but Kino. Right in a space, yeah, when, yeah. No, that if you get money again, we go. You see me? Yeah. Yeah, man. So the more you know, it's the next time, like, even when you get money again, when you come around here, I think you're gonna stop. You're gonna stay like, you're gonna stop. Yeah, 'cause you're gonna say, "No, man." Yeah. You know, mi a watch a video down pon Jinjin phone. When the chosen one and just start work, I never know seh in here it look virgin. Yes, I. Look at it now. Look at it now. Oh my gosh. God, you know. I bought, you know what this is? Is that Fabi lotion? Oh, tell it, mi seh, but I used too much this morning because it was smelling on the veranda. Too sweet. Yeah, a girl said, "Juki, oh my gosh, you use too much." Too sweet. And I say, "Mi want the cottage smell official." Official. Yeah, so they say I must use so much, you know? Yeah, yeah. Yeah, man. Morning, mi wake up, yeah, man. We love wah gwaan. We love how you keep it up. Mi have to make you feel proud to, you know? Of course, and the donors. And the donor, yeah, mi have to make you feel proud because if mi get, I mean, I buy nothing fi your video and let them see. They ain't gonna send me no more money, innit? Yeah, and you guys don't want that. Yeah, yeah, because you know, mi can't go airport, nothing going on over there. So, you know, yeah, man, so you see, next time. Give thanks, man, you know? Oh, gosh, you know. Give right now, thanks. I feel like I'm in heaven, man. Yeah, yeah. Yeah, man. I feel like a king, y'all. Yeah. Amen. Well, man, have to big up, man, have to big up the dream team, dem. Yo, and look pon the man door curtain, bad, you know. Yeah. One thing I mean, dem, you see when they come out of clothes, shoes, slippers, anything. Yeah. He sell the mat dem. And the man bought, dada. Oh, yeah, the man slippers match, all the mat. All the mat match. Real color, color, youth. Yeah, man. Real color, color. Yeah, man. Bossy, bossy, bossy. Very proud of me, kid, man. Yeah, man, for real, man. Yes, Juki. Yeah, you know. Makeover. Time. Yeah, man. Juki makeover, man. It's a good look. Yeah, man. Can't make you, you know, mi have to make you feel proud too, you know. Yeah, man. Make the dream team feel proud. Because if say they send money for me, and when you come, you go say dem, "Who mi give Juki money and I don't see what he do with it." Yeah, mi have to, you got me? Yeah, man. Yeah, 'cause even your auntie Liquor, she like the sheet set. Yeah, the sheet set nice, man. All the females dem come and view it. They say, "Wow, this bro, I know fi shop me, you know." Yeah, man, nice, man. So when I talk about anybody can give me money fi go buy anything for dem. You see, man have taste. Yeah, man, for real, kid. Man have taste, yeah, man. Man, I can't stop big up the donors dem. Yeah, yeah. You see all the people dem in Toronto, how dem love me so. Gosh, the people dem in Bronx. Yeah. I'm telling you a big thanks. Of course. People dem in England, I heard that you guys don't stop talk about Juki Jam. Yeah, dem can't stop. I wonder why. Yeah. Yeah, all the people dem in Miami, I heard that you love me. Yeah. Yeah. The whole world, Caribbean. Oh my gosh. Wow. You see. Sure, you know? All right then, Juki. Yeah, man. Keep enjoying yourself and keep laughing, you know? Time, time. Keep progressing. Yes, man. For real, man. Right now, Kino, I ain't got nothing worrying about. Yeah, glad bag get bursted, get bursted. Oh my God. More than bursted, yeah. Well, you see when the house it look like a pigsty? Oh my gosh. Why, mi don't even know. It's like a nuh Juki this. Yeah, yeah. And come, and I tell you from the pig pen turn cottage, Trenchtown cottage. Oh my gosh. I feel it's like a burden come off of my head. Of course. Yeah, brother. Yeah, man, it's a good look. I have to thank you too, you know, Kino. Yeah, man. Yeah, I know nothing, man. Thank the Almighty. And big up Father God. Yeah, 'cause he make this possible, innit? Yeah, and the donors, and the big man Jinjin down there. Yeah, that's what the dream team. Oh. Yeah, look at the work what they did, man. Oh. Yeah, so I'm out. I'm out. Okay. waan fend fi yuhself dis one. No, yuh cyaan manage it alone, 'cause it heavy. Yuh nuh waan fend. Yeah, man, yuh on yuh alone, bwoy. Nah, nah. I want it there. Yuh a go drop the Sleepy. Jody miss di shipment pon di boots dem. Yo, watch yuh toe wid dem concrete, yuh know, Joe. Watch yuh when yuh deh when time di shipment dem did deh, yuh know. Yeah, yuh see it. Yuh know seh yuh wanna come inna di future, see mi, 'cause yuh gonna need yuh work boot. Definitely, so he wasn't here when time we get di boots dem. But definitely in di future, yuh know, I get to you, man. Yeah, man, we a set to sort out di kitchen, yuh know. Yeah. We a sort out di kitchen, it have beautiful kitchen a go be, yuh see? Yeah. So, whole heap a oil alone and dem thing, yuh see? Di man dem deal wid beautiful way, yuh know. Yeah. 'Cause di man nah tell. No, beautiful. Yes, sir. Lord, beautiful alone. Lord, beautiful. Tall Peter. Yes, yeah, yes. I mean, so, yeah. So we a sort out di kitchen. People seh, "Whoa!" Whoa. Yo, we a sort out, seh, "Whoa!" Sort out di kitchen, so block a lay, so builder deh, yuh know. Yeah. So di thing haffi set dat way deh. So di wow chef nuh deh yah today? Wow chef nuh deh yah, but Zaga Zaga Zow deh. Zaga Zaga Zow deh yah. Zaga Zaga Zow deh yah. Zaga Zaga Zow. Zaga Zaga Zow deh yah. Mister Marvin. Yeah, magical inna di kitchen today. Oh, di magic youth. We a clean up di kitchen first, 'cause definitely. Yeah. Everything haffi come out and, 'cause it's a new start. It's a new start. Yuh see, so we a start everything clean. Yeah. Everything haffi clean. Zaga Zaga Zow kitchen today. Yuh have Joe over deh so pon concrete. Concrete mix already, weh? So, bucket! Bucket. Hey, di man ready already. Ready fi give dat small China, yuh know. Yeah, man, ready, ready. Call time, call and talk time, yuh know, lay block and who a flash and kitchen. Yeah. Refurbishing it. Yuh know? It's a remake. Yuh have pimp my ride, yuh have pimp bout yuh shop right now. I remake it over. Alright, door dat. Perfect. When we get work a road, we carry a road. No in yah so. We control in yah so. Can't thief dat laugh deh. Yeah, tell dem fi borrow it. Right now, dat kitchen, yo. Di first meal a go cook inna dat kitchen yah when it open, yuh know. Guess a wah? A wah? Soup. Okra soup. No! Yuh know seh di soup haffi go. Di stew. Stew, man, di ital stew. Ital stew. Ital stew. Ital stew fi cook fi 1 week. 1 week straight. Yeah. Like, dem want to be continue, yuh know. Yeah, yeah. 1 week straight. 1 week straight. Ital. That's so magic. Alright. I forget di coconut milk and dem ting. Yeah, yeah. I forget di coconut. Builder, wah yuh seh? Which one di first menu? Anything di crowd seh, yuh know. I work with di team, it's a teamwork. Yeah. Yeah. Make di dream work. Make di dream work. Yeah. Make di dream work. Anything di team seh, ital stew. Ital stew. Yeah. Yes. Yeah. Yeah, kick. So di first one, yeah, did a kick, but di next one a kicker. Kicker. Yeah, kickers. Yeah. A proper Jet Li man and, yeah, Bruce Lee. Yeah. Dem man a kick. Yeah. It's a relay, yuh know. Yeah. So this a di third leg. Yeah, yeah. Pass in di back. 10 inch. 10 inch, 10 inch. Third leg a pass in di back, yuh know. Pass in di baton. Twins a go pass di baton right now to Bowyer. Bowyer, di Wow Chef. Yeah, di Wow Chef. And then we lead to di next mission. Over Second Street. Yeah. Lady in di toilet. Yeah. With di three kids dem. Yuh know? Yeah, so Juki. Juki do di 50. Part of di relay. Yeah, 50 meter dash. We just deal with it and make it happen. Quick and fast. We continue di journey. Yeah. Yeah. You can move dem now. Yeah. Father. Yeah. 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 So yuh never deh, yuh know yuh haffi go pon yuh road more time, go. Yeah. Do yuh likkle one and two, just do pon di side, see mi. So yuh have Pablo. Yeah. Pablo. Yeah. From Canada. Yeah. Admire yuh work, so him send a donation of $4,000 fi yuh. So this is Pablo from Canada. Yeah, man, Pablo, respect, man. 4G, yeah. Nuff respect, man. Glad fi know seh yuh a watch work and see di work and a continue support di dream, yuh know? Yeah, yeah. So we a mek di dream work fi yuh same way, that's why yuh can see it and appreciate it. So nuff love and respect, man. Father God bless you. Right. Respect. Yeah, respect, right here. God, all right. Ready. Ready. Ever ready, yuh know, born ready, like ready, yuh know. One team, dream team, yuh know. Cheers. Yuh know wah it going on. I put in there, Delgado. Yuh know, a brand new shop, yuh know. Brand new shop. Brand new, yuh know, so food have to up. Every day. Every day. Every day we a go eat food and fit up. Yeah. Yuh hear dat? No, God, God. Dem deh up on it. Alright, man, one God, yuh know. God, God. Hey, boy. Hallelujah. Chips, di boy a get big. So everything alright though? Yeah, go and hold it. Deh yah, watch di Dream Team a put in di work. Yeah. Love how yuh always a watch over we and di prayers, yuh know? Chips are served. And mi a pray fi di donation. Yeah, di donor dem. Yeah, mi pray fi unu, man. Yeah, man. Nuh worry unuself up deh, man. God a go sort everything up deh fi unu. Yes, man. Yeah. Everything. Weh, oh, weh yuh seh? Weh yuh seh? Weh yuh seh? Hear him, yuh nuh hear him? Weh yuh seh? Yeah, hallelujah. Hallelujah. Chips, boy. Chips. We deh pon di journey same way. Yeah, 'cause mi go do a work round a Fort Street. Yeah. Yeah. Yeah, man. Dem need fi behave demself. Yeah, man. Straight. Need fi behave demself, yuh know, 'cause yuh know love we a preach, yuh know. Yeah. Yuh catch him, man, yuh catch him. Alright then, Chips, yeah, I gotta shop and come back. Yeah, hallelujah. Yes, man. We deh pon di journey again. Yeah. Get some more ingredients fi cook, yuh know? Yeah, yuh know. So we gotta big up Sophie and Courtney. Big up Sophie and Courtney. Yeah. Give thanks fi weh yuh provide fi we inna di day, yuh know? Straight. Sophie and Courtney. All di time. All di time. Dem definitely pon di journey wid dem seh, yo, dem a part a di team and dem nah leave we out no time. A it, man. A it, man. Yuh see, yuh full a love, yuh know, Sophie and Courtney. Yeah, so, and Courtney. Yuh know weh we a put in. Yeah. So, yeah, blessing, love, man, yuh see? For real, for real. Man, a yuh come check fi di ground food, man. Yeah, man, anything yuh want, man. Jella always have it. Fi my Dream Team, yeah. Yuh know seh a our team. A our team. Food, food. Food. Ground food. Yeah, man. I'm down di road, man. This morning, di time when I mix up dat thing, I tell di man seh, "Oh, a whole heap yuh a get, yuh know." Yuh see, from seh Diamond fi milk. Diamond seh, "Mi done tell him, and none cyaan tek it up." I know. And my boy dead wid laugh. 'Cause mi a tell him seh, yeah, di man deh a work hard. Yeah, man, di man deh a mix Malta, man. Di man deh a ramp, di man deh a. But how much cabbage so far, eh? Oh. Magic. Yes, sir, Diamond. Best of di work start. Yeah. Magic, magic. Best of di work start. Boy, concrete. We got the donors there. Yeah, we come catch Abigail off guard. She's washing, so don't pay it no mind. Tell her seh, if yuh remind mi seh mi can bring my own. What a whole heap a washing. Tell her seh a concrete out di yard. Yeah, man, it's a good look, man. Yeah, it's a good look. It start. So yuh seh yuh a go bring out and build on as well too. Yuh know, yuh have strength from yuh and yuh family, di Dream Team family. Yeah. Yuh gonna need di strength. Definitely. Anywhere di strength is wanted, we definitely give. It's needed, yuh know? We definitely will. Kids! Definitely gonna need di strength. Ah, my general. My general, dat, yuh know. See him deh. Yeah, Abigail, man, yuh know seh when di strength is needed, yuh have to get it. Yeah. Everything is in need. Okay, so yeah, what? So yuh a try build on a room? Yeah, mi want room and bathroom, 'cause we nuh have no bathroom. Nuh have no bathroom. Yeah, somebody bathroom. Oh, nuh fi use someone else bathroom. So yuh don't want a bathroom inna di yard, so. Round di so. Granny give yuh all di space and can build a bathroom round di so. But seh mi want other round di so, a next room. So, but yuh nuh have to come out of di house and go round di so? No, man. It a deh pon di house. Oh. Round di so. Oh, so yuh have to just lick out di wall. Yeah, di space deh right deh so, man. Lick out di back deh so. Yeah. Okay, okay. So, build a walkway. Yeah. A next room, and mi want do di shop, mi dat talk about. Yeah. But mi just bring it in a one so. Okay, and put di shop at di front here, so. Part of it, yeah, put di shop. Yeah, because definitely gonna need some kind of source of income fi di kids dem. Yeah. Yeah. And how yuh seh, yuh gonna need a strength pon di bathroom as well too and di room. So definitely, man, di donor dem a go reach out, same way we can get di strength. So any donation we get fi yuh, yuh know, we can put it down towards it same way. Yeah. To get di materials dem up and running. 'Cause it a go need it, 'cause see dem deh. Yeah. Nine kids deh weh yuh haffi look after. Yeah. And yuhself 10. Man. What a whole heap. Yeah, man. Oh, I give di strength, man. Di donor dem a go reach out, yuh know? Man. And make sure. So, mi like how yuh start already. Yeah. I haffi do mi likkle thing with what Yeah. Have, yuh know? Mi like how yuh start fi try fi concrete di yard already. Yeah. So, it's a start. So, at least, Yeah. We on di journey already. So people dem like, so when time people a try, yuh know, Yeah. so dem can at least try meet, yuh know. Yeah, I promise. Look, we're gonna make one likkle stand here so we can be in there. Can go and go look. Oh, so yuh make something yah so already? Yeah. So yuh can go and go look, man. Yeah, see. Oh, fi time being. Yeah. Okay. Oh, that likkle temporary Yeah. thing this, yeah. So this is your temporary bathroom for now. Yeah. And pipe deh already. Yeah, man, so definitely a go need it. So this is a likkle temporary one. This is a likkle temporary one fi sure, so a go need it. Yeah, I like di effort. Yeah, man, something, man. Yeah, so yuh definitely get di strength. 'Cause di people dem seh yuh a try. And yuh start already, so yuh gonna need di help to continue. And we definitely gonna do that fi yuh. 'Cause di kids dem deh, and di future, dem haffi see something weh at least dem comfortable, yuh know? Yeah. So yuh know, so we feel already when time dem feel like other people have things and fi dem place is not like that. And, yuh know, when dem young, when dem growing up, so. Of course, that's something, yuh know. Yeah, so dem understand. Yeah. So, we a try our best, man, and go and pray same way. Same way every day, every night. Go on with di prayer. Yuh know? Is a whole heap a washing never go on already, 'cause all a nine washing yuh a do fi, yuh know, nine kids yuh a wash and yuhself as well, 10. I'm not done yet. No, yuh not done. No. And look pon basket deh so. Jah Jah. I like mi know seh deh right here. Wow, yuh have big load pon yuh. Yuh haffi lift weight fi keep up. Yeah, man. But Father God will help yuh fi now, man. Carry mi through. Man carry yuh through, definitely. So yuh see mi again, man, yeah? All right, Kino. All right then. Yourself. Yeah. Kids. Blessing, blessing, blessing. All right then, blessing. Yeah. Guess. Yuh a go make di big changes inna football, yuh know. Don't forget that, yeah? Yeah, di future. General? Hey, seh Jella. Watch out now. Yuh see, life in Jamaica. Yuh hear that? Carry Acoustics fully endorsed that YouTube channel deh. Yuh hear that? Watch out now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better end.